Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сывлӑха яла пырсах тӗрӗслесе сиплеҫҫӗ. Республикӑна куҫса ҫӳрекен 5 фельдшерпа акушер пункчӗ килсе ҫитрӗ. Ҫӗрӗҫӗсем вӗҫленнипе пӗрех хуҫалӑхсем кӗрӗшшипе туллин усӑ курма васкаҫҫӗ. Пирӗнсӗр пуҫне никам та тӑван ҫӗршыва хисеплесси, юратасси ачаран пымалла. Ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫитӗнтересси, патриотла туйӑма ӑс-тӑнпа чуна хывма пулӑшасси, патшалӑх хӳтӗлевҫисене сума сӑвасси, паттӑрсене хисеплесси тата ытти те. Тенкӗпе виҫейми ҫак тупрана паян ҫитӗнекен ӑрӑва та, ыранхи яш-кӗрӗме те тивӗҫлипех парасчӗ. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Пирӗн республикӑра ҫамрӑк ӑрӑва ҫар ӗҫне хӑнӑхтарса тата патриотла воспитани парас тесе чылай ӗҫ-пуҫ ирттерни куҫкӗрет. Ҫапла мӗн ачаран тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентес тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫ йӗркелеҫҫӗ. Кунта шкул ҫулне ҫитменнисен парачӗ те Зарницӑпа Орленок ҫарпа патриот вӑййисем те кӗреҫҫӗ. Канашлӑва хутшӑнакансем ҫитес ҫулхи тӗллевсене те сӳтсе яврӗҫ. Ҫапла Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем Астӑвӑм палӑкӗн истори объекчӗсен интерактивлӑ карттине хатӗрлеме палӑртнӑ. Студентсем те, вӗрентекенсем те ку енӗпе ӗҫлеме хатӗр иккен. Ку пуласлӑхра тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пуҫ хунисен ырӑ ячӗсене упраса хӑварма пулӑшӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 1316 палӑк, 272 вилтӑпри, 36 сӳнми ҫулӑма шута илнӗ. Вӗсем пӗтӗмпех интерактивлӑ карттӑна кӗрӗҫ. Унпа вара кашниех интернет уҫлӑхӗнче паллашма пултарӗ. Уй-хирти ӗҫсене вӗҫленипе пӗрех тӗш-тырӑ тата пахча ҫимӗҫ пухса илмелли техникӑна парксене вырнаҫтариччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Пысӑкрах ӗҫсене илес пулсан калӑпӑр 1300 гектар ҫинче хӗвелҫаврӑнӑш ҫапса тӗшӗлемелли юлнӑ. Ҫӗрулми анисем ҫинче те машина-трактор кӗрлевӗ татӑлман-ха. Ӑна 8 000 яхӑн гектар ҫинче кӑларнӑ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра иккӗмӗш ҫӑкӑра 1000 гектар сахалтарах тирпейленӗ пулнӑ. Ҫӗрулми пухса илессипе паян Патӑрьелсем тата Каҫалсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 141 000 тонна яхӑн ҫимӗҫ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Хуҫалӑхсен иккӗмӗш ҫӑкӑра тата 63 гектар ҫинче пухмалли юлнӑ. Кӑҫал 7 районта куккурус акнӑ. Паян ун тӗшшине вӑрлӑх валли хатӗрлесси вӗҫленсе пырать. 1700 гектар ҫинчен куккурус ҫапса тӗшӗлемелле пулнӑ пулсан тата 200 гектара яхӑн ҫеҫ юлнӑ. Кӑҫал кӗрхисене пӗлтӗрхинчен 20% ытларах акса хӑварнӑ. Паян вӗсен лаптӑкӗ 103 пине яхӑн гектар йышӑнать. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ ертсе пыракан ӗҫлӗ канашлура та кун пирки палӑртса хӑварчӗҫ. Акнӑ чухне нӳрӗлӗх ҫитменни кӗрхи тулӑпа ыраша ӳссе вӑй илессинче хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Ҫавӑнпа та пур районта та вӑй илмен лаптӑксенче ҫурхисене акса хӑварма саппас вӑрлӑх тытма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Чӑваш Енре тирпей-илем ыйтӑвне яланах малти вырӑна хураҫҫӗ. Маттуррисене хавхалантарма хӑйне майлӑ тупӑшу та йӗркелеҫҫӗ. Ҫулсерен чи таса та ешӗл сӑн кӗртнӗ вырӑнсене палӑртаҫҫӗ. Ҫак кунсенче ку ӑмӑртура камсем ҫӗнтернине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енре тирпейлӗ те илемлӗ хуҫалӑхсем нумай. Ҫакна ҫулсерен иртекен конкурса тӑратнӑ ӗҫсем те кӑтартса параҫҫӗ. Ӑна Чӑваш Енри строительство министерстви 2005 ҫултанпа йӗркелет. Кӑҫал тупӑшӑва 54 ача сачӗпе шкул, хулари тата ялти урамсем, кану паркӗсем, уйрӑм ҫын хуҫалӑхӗсем хутшӑннӑ. Хӑйсен вӑйне тӗрӗслекенсен хисепӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫӗнтерӳҫӗсем валли республика хыснинче кӑҫал 408 пин тенкӗ майлӑ пӑхса хӑварнӑ. Ҫак кунсенче ҫӗнтерӳҫӗсене пӗлтерчӗҫ. Социаллӑ ҫуртсен умӗсене тирпейлессипе Ҫӗрпӳри 7-мӗш ача сачӗ палӑрчӗ. Вӗсен хысни 40 пин тенкӗ чухлӗ пысӑкланчӗ. Пӗрремӗш вырӑншӑн ҫакӑн чухлӗ укҫа параҫҫӗ. Иккӗмӗш вырӑна тухнисем 24 пин ҫурӑ тенкӗллӗ пулаҫҫӗ. 16 пин тенкӗ виҫҫӗмӗш вырӑн укҫи. Кану кӗтесӗсене чечеклентерессипе Вӑрнарти Август кану паркӗ пулчӗ. Тӳресем уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакан вырӑнсенчен чи лайӑххи Ҫӗрпӳри Первомайски урамӗ иккенне каларӗҫ. Шупашкарти Герцен урамӗнчи 4, 6, 8-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем хӑйсен урамне таса та тирпейлӗ тытаҫҫӗ. Уйрӑм хуҫалӑхсенчен Етӗрне хулинчи Прохоровсен ҫемйин хуҫалӑхӗ чи таса та ешӗл сӑн кӗртнӗ вырӑн пулни паллӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче предприяти-организацисенче ӗҫленӗ хушӑрах ҫынсем ирсерен те, апат вӑхӑтӗнче те зарядка тума ӗлкӗрнӗ. Ҫак ырӑ йӑлана каялла тавӑрма тӗллев лартнӑ та ҫамрӑк ӑру. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Спорт – сывлӑх ҫӑл куҫӗ. Ҫакна яланах асра тытаҫҫӗ ку ҫуртра ӗҫлекенсем. Кунта медицинӑн информаципе тишкерӳ тата информаци технологийӗсен центрӗсенче тӑрӑшакансем эрнере икӗ хутчен йога хусканӑвӗсем тӑваҫҫӗ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министерствин хыпарлав центрӗнчи профсоюз пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Ольга Сазонова пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑнӑхтарусем тума ятарлӑ пӗлӳллӗ ӑстана чӗнсе илнӗ. Кӑнтӑрлахи апат вӑхӑтӗнче кунти акт залне пухӑнаҫҫӗ вӗсем. Эпир ларса ӗҫлетпӗр. Кӗлетке кунӗпе хускалмасса та пултарать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ йогӑна ҫӳретпӗр. Ҫан-ҫурӑма хускатса илмелле. Тӗрлӗ хускану ларса ӗҫлесе хытнӑ шӑм-шака ҫемҫетме пулӑшать. Ҫавӑнпах кунти ӗҫченсем йогӑна хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Предприяти-организацисенче спорта аталантарасси, ӗҫ коллективӗсенче зарядка тӑвасси пирки республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен канашлусенче те пӗрре мар сӑмах хускатнӑ. Михаил Игнатьев ертӳҫӗсен хӑйсен те спорта юратмаллине, ӗҫтешӗсемшӗн тӗслӗх пулмаллине палӑртать. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшакансем сӑмаха ҫилпе вӗҫтермеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Малалла сире Мускавра иртнӗ «Ылтӑн кӗркунне» куравпа тата унта хутшӑннӑ пӗрлешӳсемпе паллаштарӑпӑр. Ҫавӑн пекех Вӑрнарти им-ҫам хутӑшӗ калӑплакан завод йӗркеленӗ ҫамрӑк ӗҫченсен канашӗсен фестивальне те ҫитсе килме йыхравлӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Ҫулсерен Мускавра иртекен «Ылтӑн кӗркунне» курава кӑҫал 49 регионтан тата чикӗ леш енчи 14 ҫӗршывран чи паллӑ пӗрлешӳсем хутшӑнчӗҫ. Вӑл шутра пирӗн тӑрӑхри 40 ытла хуҫалӑх хӑй таварӗпе паллаштарчӗ. Вӗсене кунта ял хуҫалӑхӗнчи ҫӗнӗлӗхшӗн тӑрӑшакан «Агроинноваци» предприяти пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗ. Кӑҫал эпир ҫакӑнта кӑтартса патӑм хамӑр региона мӗнле пысӑк проектсем, инвестиционный проектсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ тата регионра мӗнле продукципе регион хӑйне кӑтартса парать тесе тата ҫакӑнта Чӑваш Республикинче туса илнӗ продукцине мӗнле ытти ҫӗршывсене ма пултаратпӑр тесе, ҫавсемпе мӗнле ӗҫлетпӗр тесе. Ҫавӑнта каласа хӑвармалла ҫакӑнта пирӗн экспозицинче пысӑк предприятисем, Чӑвашпотребсоюз, Ядин молоко, Вӑрнар аш-какай комбиначӗ, Акконд, Акконд Агро тата Санзяпов фермер хутшӑнаҫҫӗ. Етӗрнери сӗт завочӗн таварӗ Акконд пӗрлешӳ кӑларакан пылак ҫимӗҫ букет Чуваши сӗнекен минерал шывӗ, аш-какай продукцийӗпе йӑтӑнса тӑракан сӗтелсем. Яланхиллех куравра Чӑваш Енри хуҫалӑхсем тӑратнӑ экспозици патӗнчен халӑх татӑлма пӗлмерӗ. Патӑрьел районӗнчи Решит Санзяпов хӑй таварӗпе паллаштарчӗ ҫеҫ мар, кашни кӑмӑл тӑвакана хӑналарӗ те. Хаклакансем ҫийӗнчех тупӑнчӗҫ ҫуллӑ мар, тутлӑ та усӑллӑ лаша какайӗ тӳрех курава килекенсен кӑмӑлне кайрӗ. Ылтӑн кӗркунне курав ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Унта продукцие туса илекенсем хӑйсене тӗнче шайӗнче кӑтартма пултараҫҫӗ, вырӑнтах тухӑҫлӑ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе 20-мӗш хут иртнӗ «Ылтӑн кӗркунне» куравра пирӗн республикӑри предприятисем хӑйсене 70 ытла номинацире кӑтартрӗҫ. Киле вара ентешсем 63 медальпе таврӑнчӗҫ. Вӗсенчен 48-шӗ ылтӑн, 8-шӗ кӗмӗл, 7-шӗ пӑхӑр пулнине те палӑртса хӑвармалла. Мускавра иртнӗ «Ылтӑн кӗркунне» курава кайӑк-кӗшӗк ӗрчетекенсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче «Вурнарец» пӗрлешӳ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Йӗкӗрвар ҫывӑхӗнче иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче йӗркеленнӗ хуҫалӑх пирки Чӑваш Енре ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнче те аван пӗлеҫҫӗ. Линда ӑратлӑ хур ӗрчетекен статус илнӗ хуҫалӑх тилхепине чылай ҫул ӗнтӗ Александр Макулин тытса пырать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, кунти хурсене тӑван тӑрӑхра кӑна мар, Раҫҫейӗпех аван туянаҫҫӗ. Хуҫалӑхри хурсем ҫулталӑкра 50 ытла ҫӑмарта тӑваҫҫӗ. Хӗл кунӗнче те пусма лараҫҫӗ вӗсем. Шартлама сивӗре те чӗпӗ кӑларма пултараҫҫӗ. Линда ӑрачӗллӗ хурсен какайӗ те лайӑх. Вӑл сӗтеклӗ, ҫуллӑ мар. Чи пӗлтерӗшли вара – хурсем пирӗн тӑрӑхри ҫанталӑка килӗштерни, тухӑҫлӑ ҫитӗнме пултарни. Калӑпӑр, кунти хурсем кӗске вӑхӑтра ӳт хушса вӑтамран 10 килограмм таяҫҫӗ. Мускавра иртекен курава «Вурнарец» пӗрлешӳ кӑҫалхипе тӑххӑрмӗш хут хутшӑнать. Ылтӑн медальсӗр пӗрре те таврӑнман вӗсем. Кӑҫал та чи пысӑк хисепе тивӗҫрӗҫ. Хурсемпе хальхинче Раҫҫейре пурӑнакансем ҫеҫ мар, Германи тата Голланди фермерсем те кӑсӑкланчӗҫ. Сӑмах май, пӗрлешӳ юлашки вӑхӑтра ҫӗрпе те ӗҫлет. Районта усӑ курман лаптӑксене туянса пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем акма тытӑннӑ. Тыр-пула вырӑнта туса илни хуҫалӑх хыснине перекетлеме ҫеҫ мар, пуянлатма та пулӑшать. Пӗрлешӳре вӑрлӑх ҫителӗклӗ хатӗрлеҫҫӗ. Машина-трактор паркне те ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Ҫапла майпа хуҫалӑхра ҫулталӑкӗпех пур ҫӗрте те ӗҫ шавӗ тӑрать. Лайӑх хуҫалӑх йӗркелесе ярасси пуҫлӑхран нумай килет. Ӳркенмен, ӑста пулнӑ тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Мал ӗмӗтпе пурӑнакан ӗҫчен те маттур Александр Макулин пӗрлешӗве лайӑх тытса пырать кӑна мар, унта тӑрӑшакан ҫынсене хисеплеме те, вӗсене ҫур сӑмахран ӑнланма та пӗлет. Ҫакӑ хуҫалӑха аталанма пулӑшать те. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Кашни кун станок умӗнче вӑй хуракансене, ӑслӑлӑх анине сухалакансене, ача пахчине ҫитӗнтерекенсене тарават вӑрнарсем хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Республикӑри ҫамрӑк ӗҫченсене ҫулран-ҫул пӗр картана пухакан спорт уявӗ кӑҫал 13 пӗрлешӗве вырнаҫтарма пултарчӗ. Кулленхи ӗҫре пиҫӗхнӗ ӳт-пӗве туптанӑ сӑна кӑтартса тӗслӗх пама, унтан пӗлменнине ыттисенчен уҫлама май парать ҫак ӑмӑрту. Эпир ӗҫре те туслӑ, хаваслӑ ӗҫлетпӗр, пӗрле яланах. Ҫакӑнта август чӗннипе питӗ савӑнатпӑр. Питӗ килӗшрӗ кунта. Ҫамрӑксемпе пӗрле ҫавӑн пек туслӑ пурӑнма питӗ лайӑх вӑл пирӗн чӑвашсемшӗн ҫатӑран лайӑх. Республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнисен пач тӗрлӗ ӗҫ-хӗл ҫыннисен хӗрӳ тупӑшу пулнине кура мар пӗр эртелти пек пӗр чӗлхе пулчӗ уяв картинче. Кун пекки час пулмасть. Кашнин ҫемье пур, кашнин хӑйӗн ӗҫ пур. Ҫавӑнпа та вӑхӑтран ҫавах пуҫтарӑнатпӑр. Нумайрах кирлӗ пире кун пек вӑйӑсем. Ӗҫ хыҫҫӑн эпир ушкӑнпа пуҫтарӑнса, ачасене пуҫтарса стадиона килсе хатӗрленетпӗр. Спорткомплексра та волейбол вылятпӑр, пӗр-пӗринпе бассейна ҫӳретпӗр. Пирӗн футбол ушкӑн пур, «Химик Август» ятлӑ. Халь вӑл пӗрремӗш вырӑна тухса пырать, нумай ҫӗнтерет. Халь паян анчах вӑл Каменка хулана халь кайнӑ. Унта футбольный матч халь пуҫланмалла уже. Ҫӗнтерессе шанатпӑр. Ӗҫпе канӑва тӗрӗс шайлаштарма пӗлсен пархатар ытларах пулать паллах. Пӗрремӗш вырӑна тухнӑ Вӑрнарти хутӑш им-ҫам кӑларакан завод ӗҫченӗсем хыҫҫӑн туртӑнакансем ҫакна аван чухларӗҫ. Уйрӑмах иккӗмӗш пулнӑ промтрактор «Промлит» тата виҫҫӗмӗш вырӑна пайланӑ промтракторпа Шупашкарти агрегат завочӗ.